Wel, dyma ni wedi glanio yng nghanol y Gwartheg Godro, mae'n fore di mawrth. Ac mae malon lle o'r heini, dyn ni fan hyn efo'r jerseys yn cychwyn. A Carwyn James o Dolfor Trawsgoed, wel cymydog go agos i mi, sy'n gen i heddi yn sylwebu yn gadw Gwartheg Pedigree Holstein. Ac ni'n mynd i gychwyn efo jerseys, wyt ti'n cadw am y jersey? Dim ar hyn o bryd dau, ond gyda pris y llath, falle fi rhaid i ni feddwl am fynd i gadw jerseys. Na chdi, wel, tybod, mae Holsteins reit ag yn ti ag falle fi di'n arbed. Ond mae yn fiwchwach delfrydol. O, mae yn. A phoblogaidd yn mynd heddi. O, ni mae yn. Os gewn ni olwg o'n un nawr arno, mae'r beirniad Mr Bland. Na, ti'n bod, mae dosbarth cryf i gael yma. Os. Ti'n bod? Beirniad yn dod o Penrith yn Cymru a hefyd, mae llawer o bobl Gwartheg. Mae'n clas yr heffar. Ond maen nhw wedi dod yn boblogaidd, a maen nhw wartheg a cadeirau pert yn nhw. Odyn. A llath safonol yn de. O na, maen nhw wartheg da. Mae nifer o'r bechesu mae erbyn heddi. O, sela newydd, maen nhw'n dechrau cymysgu nhw ar Frisians. Odyn. Odyn, ti'n bod, fel nhw'n gweud, mae ansawdd y llath yn well gyda nhw. Ti'n bod, maen nhw wedi symud mlaen tipyn dros y blynyddoedd diwetha yma. Wyt ti'n gweld, mae'n lawer mwy o steil i gael i'r trisiedi yma nawr. Na, maen nhw'n dod yn Gwartheg digon delfrydol. Ac wrth gwrs, fel o'n i'n clywed ddoe efo'r Gwartheg beef, mae wedi dod efo'r brido yma heddi. Mae'r wyau yma wedi cyflymu'r bridio yn eithriadol os fi rhywbeth da gen ti. Odi, ti'n bod, o'n i'n gwrando i dy sylwebaeth di fyna ddo, o'n i'n cael pryd bwyd. Ac mae'n dangos i ti pwysigrwydd llinach teuluol yn y Gwartheg yma. O'n i'n arfer bod fyny fan hyn yn dangos yn y sioe 20 mlynedd nôl. Ac yr un teuluodd wyt ti'n gweld yn dod trwyddo heddi eto. Ond mae gywldio fi pyn bach o'n i'n arfer gwybod efo'r Frisians yn dyfe, o'n i'n gwybod enwau nhw i gyd. A'r tade ag ati. Ond pan ddoth y Gwartheg o'r cyfandir ac o'r America a Canada, ti'n bod, oedd eisiau prawn offi wedi nhw am wedi nhw? Wel, ti'n bod, erbyn heddi, mae pethau'n symud mlaen mor gyflym gyda'r genomeg yma. Ti'n bod, y tarw sydd yn boblogaidd heddi, felly mewn 6 mis, bydd rhywbeth arall wedi dod yn well na fe eto, ynddo fe. Ond mae'n bwysig cael y llygad efo chdi, Cadafagu, efo Gwartheg Godro, dy dad yn canolbwyntio ar y Gwartheg Godro. Ond pan fi wedi cael dy godi yn ei canol o, mae yna yn y meddwl y teip sydd i se, a dwi'n meddwl, odi, mae'r teip wedi newid peth, mae'n wir. Ond oedd yr hen ucho Frisian er y glyngau, ond nhw'n gadael o'r teip, gael llo bif wrth i nhw'n heddi canolbwyntio ar gynnyrchu llath mae'n bwys y tath. Odi, ti'n gwybod, mae popeth wedi mynd yn fwy mwy specialised yn dyfod. Mae rhai canolbwyntio i gael yr litr ddiwetha posib na allan o'r uwch yn dyfod. Wel, honno sy'n talu, mae pob cynog y bwysig. Wel, dyna beth yw i, ti'n bod. Mae wedi gwella peth yno chi nawr. Odi, ti'n bod, beth sy'n weitha gyda ni nawr yw'r tywydd yn dyfod, ti'n bod. Ond mi wellid y pris eto, ond fi ddim o'r llath i gael yn dyfod. A wedi te brennu mawr bod ti'n stryglo, fydd e wedi neud rhywbeth i'r switch? O, siwr o fod. Gobeithio. Mae yna ferched galor yn y dosbarth yma. Wel, wedyn ni. Mae'n anhygoel. Un dyn sy'n dangos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 o heffrod. Os. A un dyn yn arfer. Merched ifanc sydd yn y dosbarth yma. Mae lot o beth dal i fod yn gweld yr ieuenctid mae'n dod trwyddo. Ar y gwaith yn dweud. Mae wedi mynd yn job yn lawer mwy proffesiynol i gwneud hwn yn dyfe. Ond o'n i'n cerdded trwy'r adeilad y Gwartheg fyna bore yma, a oedd hi dal i fod yn clywed yr arogol, ac oedd ti'n teimlo'r excitement yn trwyddo ynglyn â'r gwaith yn dyfe. Byddwn ni'n meddwl byddwn ni mewn am wledd. Safon y Gwartheg sydd gyda ni yma heddi. Wel, cadeirau wedi nawr trwy'r pan dweud ni mlaen at y feichod. Wrth gwrs, mae rai cychwyn efo heffro Gwartheg. Wori yw'r rhain yn dyfe? Ie. Mae'n wedi tyfu'n dda. Odyn. Wyt ti fewn i'r sioean ddyflwydd oed? Na, ni'n anelu am
rhyw 2 flynedd, 4 mis i 2 flynedd, 6 mis. Dwi dal i fod moyn i'r creadur cael cyfle i ddod ymlaen. So ni'n meddwl bod e'n hollol iawn. Wel, gwranda, tra fi'r rhain mynd o amgylch. Dewch nôl o tra ni mewn rhyw eiliad bach. Ac Stephen Bland ydy'r beirniad o Benrith yng Cymru. Mae fe'n cael cipolwg manwl nawr ar un o 2 yn barod mwyn tynnu allan i'r I ni fod yn deg, maen nhw mewn oedran anodd iawn, ti'n bod, i ddangos gwendidau yn dyn nhw. O, wyt ti'n gwybod, yr pethau ifenc yma, wyt ti'n gobeithio bod nhw'n mynd i dod yn sereni y blynyddoedd i ddod, ond mae yna gymryd sy'n gallu mynd go wyth ar y jobyn ma, ynddo fe. Iawn, mae'n cadw llygad barcud ar y cadeirau neu'r pyrses wedi nhw'n y gogledd, ond te bod mae'r jersy'n eitha gwych am byrsau dyn nhw. O, wedi bod eriod. Ond maen nhw wedi dod yn boblogaidd, Odi. Lawer, ti'n mwyn ambell un ar ffarm ar gyfer y fydde gorfi, yn arfer cael gadw nhw. Beth dwi'n gweld gyda fe yw, dwi ddim yn mynd am fel un taldrag yn gweithio lawr, mae fe yn edrych ar rhinweddau pob creadur gan ni rhoi nhw'n ei lle fel mae fe'n gweld. So ni'n meddwl bod rhain yn dechrau cario troiau, a gweud y gwir ynddo? Ynddi. Dwi'n eisiau neb fan hyn le mae'r anifeiliaid yn casglu heblaw yr hynny. Mae'n dosbarth anodd iawn. Mae ti siwt amrywiaeth o ran oedran. Where the cattle have been collected to go into the judging rings. We take health and safety rather seriously here, so little children, if you can please go outside the area here whilst the judging takes place. Wedi dod fewn yma. Cymru i weld yn neud yr eith dda fan hyn. Odi, merch yw i tarw poblogaidd iawn ar hyn o bryd o fewn y jerseys. Tarw dan yr enw Jägerbomb. Mae'r enw yn helpu i gofio. Wedyn ni falle bod i helpu nhw i celebreto nes mlaen heno falle. Ond mae fe'n darw sydd yn twlu teitl frydol. Siw wedi cael rhywun bach na yn y canol yna? Wel, mae'n dosbarth anodd, ond mae fe yn edrych ar hyn wedder, a ni'n meddwl, sy'n edrych ar hyn o fan hyn nawr, mae yna ribau fach da iawn iddi, mae dyfder corff da, mae'n dda iawn dros ei chefn. Mae'n llawn heiddi bod lle mai wedyn ni. A chdi? Ti yw'r proffwyd I fi heddi? Wel, dwi ddim yn gwybod am hynny, dwi ddim yn gwybod lot am y jerseys ma, wy'n dysgu fel wy'n mynd mlaen. Mae I peth, dwi ddim yn benni dysgu nag yw. Nag yw. A fanny si. Nag yw. Ti'n gwybod... Peth to, mae wedi gwblwyo mae'r ferniadaeth drosodd. Odi. Mae Dai Davies yn dod allan I gyflwyno'r... Mi'n cael brecwast a 2 bob bore yn y tro yma. O, reit. Ni'n 2 wrth o bwrdd am 6. I chi? Adyn. Dwi'n bod hynny'n gwella'r gystadleuaeth yn dweud, ond... Mae'n cem coch mae'r hyn yn dod Llanfechell, Llamlwch, yn Ismôn. Mae'n esbonio nawr pam mae wedi rhoi nhw fyny, a mae wedi dod fyny o ddosbarth da iawn Gwartheg a niferus. O, mae wedi rhoi'n gyda, mae'n drisiad neis iawn, mae'n rhaid gweud. Mae. Reit. Dyna ni'r gystadleuaeth yr heffro cyflod, jerseys o'n i'n meddwl, yn y fanna. Dewch nôl ac mi gewch o ledd eto fyny. Mae'n ddwrnod a Gwartheg o dro.